kita baca salawat sedikit leh. Nggak apa-apa lah, kita baca salawat sedikit lah. Sehat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebelum kita membaca Syiarus Salikin, sama-sama kita membaca Astaghfirullahaladzim dengan niat atau harapan mudahan kita selamat dan diampuni lawan Allah dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan juga selamat dan diampuni keluarga kita, wabil khusus orang tua kita, dan juga jiran tetangga kita, dan juga seluruh muslimin wal muslimat. Yang kedua, kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mudah-mudahan dengan berkah syahadat yang dibaca, kita dimatikan lawan Allah beserta keluarga kita, dan juga seandainya itu orang tua kita, mudah-mudahan dimatikan dengan kesempurnaan iman lawan Allah juga lawan Rasulullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمد رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وبه سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا ومعلمينا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عبد العابدين. أظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna syaitana la yajri min ibni adama majrad dami fadayyiqu majariyahu bil ju'. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ujar Sidin, bahwasanya
Syaiton itu lalu atau berjalan atau lewat ia daripada anak-anak Adam di tempat lalunya darah, di tempat lewatnya darah kita. Maka kamu picik akan tempat lalunya itu, maka kamu hentikan lalunya syaitan itu dengan lapar, yakni dengan berpuasa. Nah itulah ya. Nah jadi ini malam sedikit kita membahas tentang kelebihan daripada orang nang berpuasa atau orang nang senang lapar. Nah itu. Jadi orang nang berpuasa ataupun lapar itu dianjurkan benar bagi orang nang beriman, bagi orang nang Islam. Nah kenapa jadi kayak itu? Karena orang nang lapar atau orang nang berpuasa ini niatnya, dan kebanyakan ulama mengatakan bahwa mereka itu nang berpuasa atau nang lapar inya hendak mematiakan akan nafsunya itu. Kalau sudah nafsu itu mati, insya Allah ibadat nyaman. Nah itu diantaranya kayak itu. Jadi orang yang beriman ini harus bisa belajar lapar banyak-banyak atau berpuasa banyak-banyak, kan kayak itulah biar. Nah itu pang kita dianjurkan oleh Nabi kita. Itu Nabi kita menganjurkan kepada kita. Nabi pun otomatis daripada Allah juga. Nah jadi kitanya aja amun kita hendak mau ikuti sunnahnya Rasulullah, banyak-banyak kita berlapar, banyak-banyak kita berpuasa. Itulah yang diantaranya kayak itu. Inyalah bahasa di sini mungkin puasa atau bahasa di sini mungkin lapar. Cuman kedalaman bahasa lapar, kedalaman bahasa puasa berarti kita jangan terlalu kita memikirkan tentang masalah nang adang ini. Tentang masalah nang di dunia ini kita jangan terlalu hendak berlezat-lezat dengan kenyamanan dunia. Di antaranya kayak itu. Karena kalau orang kada senang lapar, otomatis inya senang hendak bermewah, senang hendak berlezat dengan dunia. Nah itu bang. Kayak contoh, aku hendak makan ini, aku hendak minum ini, aku hendak ini, hendak itu. Nah otomatis inya kada hendak berlapar. Kan gitu ya kalau. Jadi kalau seandainya kada hendak berlapar, jauh benar daripada anjurannya Rasulullah. Rasulullah menyuruh lapar banyak-banyak, puasa banyak-banyak, kayak itu ya kalau Nabi ya. Jadi insya Allah kelihatan aja orang nang hatinya tujuannya hidup mau ikuti Rasulullah, insya Allah kelihatan. Otomatisnya amunnya kelihatannya ini jarang memikirkan hendak nyaman di dunia ini, jarang. Nang inya mikirkan nyaman tuh kena di sana di akhirat ya kalau. Nah itulah orang nang mau umpati Rasulullah. Apa dalam Quran tuh fastabiqul khairat lah ya. Fastabiqul. Ayo kita berlomba-lomba di dalam mencari akhirat. Nah diantaranya banyak berlapar. Kayak contoh lagi yang lain apa ibadat ya kalau. Contoh lagi yang lain apa puasa. Memberi orang, bersedekah lawan orang, berimpak lawan orang, imbah itu pulang beramalan, imbah itu pulang menuntut ilmu agama. Di antaranya kayak itu batu belajaran sama aja juga ya kalau lah belajaran tuh. Jadi beratan itu gawian insyaallah bujur tuh. Insyaallah itu gawian nang tadi dikisah nang kayak contoh nang kayak puasa, nang kayak beribadat, nang kayak banyak belapar, nang kayak pulang membaca salawat atau bermajlisan. Nah beratan itu gawian nang akan nyaman karena kita di akhirat, dan selawasan kita kena akan nyamannya di sana kena. Nah berbeda dengan gawian yang ada di dunia ini. Berbeda. Sebagai contohnya umpama kita siang malam mencari kita dunia. Contohnya niat kita mencari duit nih lah. Padahal bahasa kasarnya tuh jar guru, orang yang mencari duit nih padahal mencari kertas saja. Kertas itu pun kena bisa expire. Bisa ada masanya kertas itu kena kada payu. Ya kalau lah kada payu si kertas tadi itu kadang kalanya. Jadi emang seandainya kita sudah yakin, logika ini sudah paham, logika ini sudah bujur pas, sudah mikirkan, ada rusak logika kita nih. Ini kertas karena masanya hilang aja kena. Ini kertas karena bisa jadi kada terpakai kena. Nah kalau sudah kayak itu, kita cari nang pakal nang bisa dipakai selamanya. Di mana itu ya? Apa itu ya? Nah itu bang. Jadi nang kawa dipakai selawasan itu ibadat.
ibadat nang kita kawa dipakai salawasan tuh sampai mati kita pakai itu ibadat tuh dipakai ibadat itu. Nah jadi seandainya sudah kayak itu yakinnya, kayak itu sudah hatinya, insya Allah mesti membanyaki ibadat daripada mencari kertas tadi, daripada mencari duit tadi. Hanya mencari duit itu sebanyak ada dilarang. Silahkan hendak berbanyak-banyak mencari kertas duit itu kada apa-apa, asal ibadat jangan sampai tertinggal. Tapi kalau seandainya ibadat tertinggal itu luput, itu salah, itu rugi, rugi. Jangan sampai rugi. Kesempatan itu kada dua kali lah Bian. Kesempatan itu hanya sekali aja. Kesempatan sekali aja. Sampai diiktibarkan, sampai diulah renungan gesan kita ujar guru Bahari. Bahwa Imam Malik mengatakan ujar Sidin, kita renungkan ya ayyuhal ibad dari Sidin. Wahai orang nang ahli ibadat. Ya ayyuhad dunya jasidin. Wahai orang nang ahli dunia, kita renungkan jasidin. Kita hidup nih di dunia lawan orang yang sudah meninggalan, lama mana hidupnya, lama kita kah, lama nang orang yang sudah meninggal tuh kah jasidin. Ayo kita hitung mulai zamannya Nabi Adam. Seandainya itu Nabi Adam tuh sudah meninggal, nah meninggal Nabi Adam tuh sudah berapa ratus tahun dah. Kita nang hidup nih pang berapa puluh tahun hidup. Jadi lama mana, lama nang hidup kah atau lama nang sudah meninggal kah? Nah kalau seandainya lama nang sudah meninggal, kita kuatakan kayak pas supaya nyamannya kita di sana nang sudah meninggal itu. Nah itu Jepang masalahnya ya kalau itu aja. Ini iman pulang insyaallah. Ini iman pangjuan. Tapi insyaallah kita beratan ini beriman insyaallah lah. Insyaallah apalagi ya bubuhan bian nih. Insyaallah kada mau tuh ketinggalan masalah itu kebaikan kada mau. Di antaranya hadis Nabi itu apa jar? Talibul ilmi faridah. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimah. Menuntut ilmu hukumnya wajib bagi nang balik, bagi nang berakal. Bibinian kah lalaki kah bencong sama beratan hukumnya wajib bagi muslim laki-laki atau perempuan. Itu daripada Nabi kita. Wajibnya kita menuntut ilmu itu insyaallah gesan kita untuk kita nyaman kita juga kan. Nya kalau perkara kewajiban itu amun kita kerjakan keselamatan yang kita akan dapat. Yang kita dapat tuh keselamatan itu perkara wajib. Itulah pian perkara wajib. Tapi insyaallah Tuhan biar ni paham masalah itu insyaallah insyaallah. Nanti antaranya nih pelajaran hari ini apa tentang masalah puasa ya kalau tentang masalah kelebihan orang puasa. Puasa ini masalahnya syariat lah. Syariat kita Islam tuh. Syariat nang wajib kita harus lakukan, wajib kita kerjakan. Nang orang nang muslim, nang beriman dinya lawan Allah, wajib hukumnya inya puasa. Seandainya kada puasa, badosa. Nang dari Nabi sudah kayak itu. Jadi kada kawa lagi dirubah-rubah, kada kawa dirubah-rubah lagi. Seandainya kita hendak berubah silahkan hendak berubah, tapi hawas kan namanya mati kita. Bertanggung jawab lawan Rasulullah. Setinggi-tingginya ilmu tuh kada boleh hendak merubah hukum. Ya kalau lah yang kada boleh dirubah-rubah. Itu boleh dirubah-rubah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila. Hukum Allah Taala tuh kada boleh diganti-ganti. Walan tajida li sunnatillahi tahwila. Dengan jalan itu aja kita kawa selamat. Jadi kita hendak selamat, kita hendak nyaman, pakai jalan itu. Kalau nya kada hendak selamat, silahkan pakai jalan yang lain. Jalan setan kah, jalan iblis kah, umpamanya itu kan kita. Apalagi hanya sekadar ilmu tauhid aja yang kita pikirkan nih, atau seandainya kita nih mengajinya tauhid aja, lalu syariatnya kita kurang, atau kita remehkan tentang syariat kita, luput itu salah. Itu gawian kesalahan toh, sasat lagi menyesatkan orang kayak nanya kena kalau nya alim dah. Itu hati-hati benar ujar guru Bahari itu hati-hati benar. Hati-hati benar. Kada boleh kita remehkan ilmu syariat ini, kada boleh. Nang kayak contoh sembahyang tuh hukumnya wajib 5 waktu ya Allah lah. 5 waktu tuh hukumnya wajib dikerjakan. Wa imma inya ingat, wa imma kada tetap dilaksanakan. Ya kalau leh berjamaah ataupun kada tetap dilaksanakan. Itulah hukumnya sembahyang. Mun masalah ingat lawan kada ingat itu terserah kita aja lagi. Ini kita hendak memperbaiki sembahyang, ayo kita belajar caranya supaya kita tuh ingat ya kalau nah kayak itu. Imbah itu pulang puasa sama kayak itu juga. Kita tahu ilmunya,
kita belajar ilmunya, kita amalkan kayak apa supaya puasa tuh nyaman, supaya puasa tuh pas lawan keadaan kita, lawan puasanya kita sama kayak orang dahulu, orang nang bujur-bujuran nang dahulu tuh sama kayak itu. Nah itu kok itu jua tuh lah, itu jua tenang kita cari. Pokoknya intinya jar guru bahari syariat daripada Rasulullah yang zahir itu jangan sama sekali dianggap remeh, jangan sama sekali dirubah-rubah. Kalau seandainya berani kita merubah, awas kena bertanggung jawab kita lawan Rasulullah. Awas bertanggung jawab kita lawan Rasulullah kena. Sampai-sampai ujar guru, mun seandainya memang kita akan hendak menjalankan syariat itu, kita jangan membawai orang. Jangan sama sekali untuk membawai orang mengerjakan yang kada-kada nih, mengerjakan yang kada dianjurkan lawan Rasulullah, jangan sama sekali. Kalau sakit kayak nanya kita lah ya. Insyaallah kalau bukan ini kada itulah insyaallah menjalankan segala syariat daripada Rasulullah insyaallah. Insyaallah. Dan kita cari malam ini untuk kalah, untuk kenyamanan kita. Sudah dihabarkan oleh Rasulullah dah. Sudah dihabarkan. Insyaallah sudah dihabarkan. Ya Rasulullah orang nang beriman, orang nang melakukan amal-amal nang bujur. Itulah walladzina amanu wa amilus solihat, jangan kita. Orang nang beriman, orang nang melakukan gawian nang bujur nang dari aku ya Rasulullah, selamat inya. Nyaman inya. Di mana tuh? Di surga kenanya nyaman. Di akhirat nyaman kenanya. Lawan waktunya pang lawas kas tumat kah? Lawas ya Rasulullah. Kekal di sana. Lawas di sana. Nah itulah. Jadi seandainya kita yakin lama di sana kena, kekal di sana kena, banyak-banyak melakukan amal yang baik. Itulah ya, itu. Habis. Dan lagi sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Bagi Sayyidatina boleh, Sayyidatuna bolehlah. Bagi Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dawami qara'a babil jannah. Qalat bima jaya Rasulullah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil ju' ya Rasulullah. Dan lagi sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidatuna Aisyah, ujaran Nabi kita, kakali olehmu istiqomahkan ya Rasulullah olehmu atas sesuatu yang membukakan pintu surga. Itulah ya, bagusnya Rasulullah memadahi Sayyidatuna Aisyah, ujar Rasulullah buka itu pintu surga selalu. Nah jika bahasa kita kayak itulah, selalu dibuka. Sama juga kita ya, kalau pintu kebaikan tuh bagus tuh dibuka, jangan pintu kesempitan aja bang nang dibuka. Uyuh juga kita ya kalau leh. Jaka kesenangan tuh kita buka seban kali jaka kawa. Nah itu. Cuman kadang kalanya kita makhluk ini jarang terbuka itulah bian. Kadang nang kalut kesal aja nang kita akan buka tuh. Kebanyakannya kayak itu jarang kita senang nang kita buka, umpamanya di rumah kayak itu. Tapi insyaallah mudah-mudahan kita membuka nang baik-baik aja tah. Maka berkata Sayyidatuna Aisyah, dengan apa ya Rasulullah ulun membuka pintu surga itu? Lalu bersabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, pintu surga selalu terbuka dengan keadaan lapar atau dengan membanyakkan puasa. Nah itu bagusnya. Sudah dipadahkan kuncinya, Rasulullah sudah memadahkan lawan kita. Ujar sidin, pintu surga terbuka dengan lapar, dengan berbanyak puasa. Lah wian, jelas saja setelah sudah. Jadi jangan lagi ditakon-takon, jangan ditentang lagi. Nya hendak selamat gawi, pun kada hendak silahkan, kada menggawi, kada apa-apa. Nah itu. Jadi terbuka pintu surga itu. Surga itu kenyamanan, kenikmatan wian. Surga itu bahasa biasanya kita tempat yang selalu nyaman, tempat yang selalu indah. Itu surga. Kayak kita juga umpamanya rumah serba ada, umpamanya nyaman kalau kan kayak itu nyaman kalau bini selalu bungas umpamanya nih kan ini selalu cemberut kada, selalu memperhatikan kita, sayang lawan kita tuh. Nah itu kenapa adanya surga di sana kena. Iya jadi guru mun seandainya orang nang waras di sini, kalau sekian setengah waras kan pasti hakun masuk ke surga.
Cuman itu panglah nangaran nangaran jahil murakab nih ngali hadi kisah jahil bungul bener jaka bahasa jadi guru tadi itu kayak itu lawan mungkin kadang imannya kalau nah itu Jepang mungkin kadang imannya kurang nah itu Jepang lagi. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang beriman aja nah mudah-mudahan ya Allah mudah-mudahan jadi kita masalah nang kebaikan yang bagus-bagus yang dianjurkan lawan Rasulullah itu nang kita kekali itu nang kita istiqamahkan kita kerjakan tuh itu ya Allah mudah-mudahan. Tapi kalau urusan dunia tetap kita kerjakan nah cuman urusan akhirat itu lebih penting lagi kita kerjakan. Itulah ya, lebih penting lagi urusan akhirat. Karena kita yakin aja sudah akhirat ini bujur lama, bujur lawas. Ada satu umat akhirat nih kena. Kalau segini ujar gula kita mengesahkan nang di mahsyar. Kita kesahkan aja nah dulu nang di dalam kubur aja kan sudah lawas benar. Lama nang di dalam kubur itu. Nah kayak contoh kita berisi datu aja nih. Datu kita lawan umur kita jauh tuh datu kita nang di dalam kubur daripada umur kita nang hidup nih. Datu kita nang ketujuh nang paling atas tuh nah lawan kita nang hidup jauh. Kalau segini umpamanya itu datu kelampaian aja lawan di kita sudah berapa ratus tahun datu kelampaian itu sudah meninggal. Sudah nang hidup di dalam kubur. Itu hidup bukan matilah. Orang nang di dalam kubur itu hidupnya di situ. Nah, hidupnya orang dalam kubur itu tergantung amal ibadatnya. Amunnya amal ibadat nang dikerjakannya bujur daripada Rasulullah selamat nyamannya di sana. Tapi kalau seandainya salah kegawian inya, kada nyamannya di sana. Kada nyaman. Kan lawas tuh seandainya bagus gawian ibadat baik di sana mau umpati apa ujar Rasulullah di sana 700 tahun umpamanya atau 200 tahun umpamanya di sana nyaman 200 tahun. Nah seandainya nang hidup ini umpamanya 50 itu kan belum tentu nyaman berataan nah itulah dunia dunia ad-dunya darul balwa dunia ini wadahnya bala ad-dunya darul balwa. Maklum lah ya maklum kita kadang kalanya kita nih hati tonjolnya atau pikiran kitanya kadang untuk tujuannya itu ke dunia. Nah itu Jepang masalahnya. Tapi yang mudah-mudahan aja telah Allah beri kita taufik hidayah lalu kita bisa mencerna ya Allah. Lalu kita bisa mikirkan yang mana geran yang paling bujur kita gawi. Seandainya akhirat mudah-mudahan kau menggawi bujur-bujur akhirat tak. Mudah-mudahan ya Allah ya. Dan lagi akan datang fadilahnya lapar itu insyaallah taala pada bab bicara tentang al-muhlikat, tentang masalah nang mencelakakan hati atau yang mencelakakan sifat. Wallahu a'lam. Faslun fil wajibati wa sunnani zahirati wal lawazimi bi ifsadis siyam. Ini fasal pada menyatakan segala yang wajib puasa dan segala sunnah yang zahir dan segala nang melazimkan nang bisa membatalkan puasa itu. Adapun segala wajib puasa yang zahir itu ada 6 perkara. Ini masalah hukum puasa lah kan. Masalah wajib puasa tuh. Yang pertama memeriksa permulaan bulan Ramadan dan mengetahui akan dia dengan melihat akan anak bulan, akan hilal raja kita ini orangnya lah. Dan jikalau ragu ia pada malam itu, maka hendaklah disempurnakan 30 hari daripada bulan Sya'ban itu. Nah itulah. Jadi jika sudah melihat hilal, inya wajib puasa di situ. Seandainya dirinya seorang nang melihat hilal. Tapi seandainya orang nang melihat hilal, 2 orang melihat hilal. Nah si orang tadi itu orangnya adil. Nah itu wajibnya puasa, wajibnya percaya bahwa orang nang adil ini kena mungkin bang salah. Nah, seandainya seandainya kita di kampung kita sini nih disuruh orang, jajar orang, ikam lihati pang bulan tuh. Adakah sudah belum gak bulan? Seandainya orang nang 2 ikung tadi nang adil tadi, jadinya ada sudah bulan ya. Anak kita nang beriman tuh harus percaya lawan inya tak. Nah itulah ya, itu hukum kena puasa. Dan memadailah dan cukup haja melihat permulaan bulan Ramadan itu oleh seorang yang adil.
jelas lah ya situ lah. Orang nang adil yang tiada sabit, yang tiada menetap permulaan bulan Syawal. Artinya kadang menetap, kadang 29, kadang 30, maksudnya kayak itu. Melainkan dilihat oleh dua orang nang adil keduanya itu. Nah jadi cukup aja puasa kita amun melihat orang nang adil tadi akan bulan nang hilal itu cukup aja. Cukup aja lah pian. Cukup seandainya umpamanya di TV itu nah ada pian nang kenal nang pinando orang tuh adil aja jar melihatnya bulan lalunya bersaksinya bersumpah pulangnya umpamanya nih aku junya tadi melihat bulan, boleh kita puasa tak? Esoknya kita puasa boleh kayak itu. Nah itulah ya. Tapi orangnya adil. Adil ini apa aja semalam definisinya. Orang yang adil, orang yang bisa menjaga mata, orang yang bisa menjaga zahir dan batinnya. Menjaga zahir dan batinnya. Seandainya contoh zahirnya itu dijaga, matanya dijaga, tangan dijaga, batis dijaga, sampai anggota nang 7 itu dijaga daripada gawian nang kata-kata leh, nang gawian nang dilarang lawan Tuhan. Hati bang kayak itu juga, hati kayak itu juga. Berarti orang tuh adil. Tapi ada juga ulama mengatakan ya orang nang adilnya boleh aja yang zahir nang dijaganya. Adapun urusan hati kan Allah Taala aja nang tahu. Nah itu boleh aja juga. Yang penting kelihatannya sudah adil, empati aja. Kitabnya sudah ada juga dikisahkan lah ya. Seandainya umpama karena kita nih nang di ujung bulan Ramadan umpamanya ada orang nang bersaksi wani bersumpah inya orang tuh adil ujarnya esok lebaran ya bahasa kitanya kayak itu empati lebaran. Ya empati cukup 2 ikung aja, 2 ikung lah pian. Cukup 2 ikung. 2 orang aja boleh kita empati asal inya melihat bulan. Nah itulah itu hukum daripada Rasulullah, itu hukumnya kayak itu. Dan barang siapa yang mendengar akan seseorang yang adil pada melihat permulaan bulan Ramadan atau nanti pada akhir Ramadan, kata aja tuh bahasa kitanya lah biar, dan percaya ia dengan orang yang adil itu, maka wajib orang tuh puasa atau wajib inya tuh lebaran. Ya kan bahasa di ujung bulan Ramadan lah, wajib inya puasa atau wajib inya lebaran. Dan jikalau tiada dihukumkan oleh qadi sekalipun atau pemerintah kadang menghukumkan atau pemerintah tuh memadahkan kita esoknya aja gin puasa umpamanya kayak itu boleh aja kita mengumpati orang nang adil tadi, boleh aja kita mengumpati orang nang melihat bulan tadi. Nah umpamanya kayak itulah ya, boleh hukumnya jelas saja lah ya, jelas saja. Nah cuman jangan juga bakal lahiran pemerintah ya kan juga. Ini ngaran pelajaran kita nang kayak ini empati aja ya kalau urusan iman kepercayaan ini kita kan tidak boleh mengumpati orang. Kita umpati nang urusan kita lawan nang ilmu kita aja ya kalau lah. Nah itu nang pertama. Nang kedua, berniat pada tiap-tiap malam di bulan Ramadan seperti dikata nawaitu sauma ghadin an adai fardi Ramadan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Sengaja aku puasa esok hari daripada menunaikan fardu Ramadan pada tahun ini karena Allah Ta'ala. Nah itu berniatlah ya. Berniat kita puasa bulan Ramadan itu ada niatnya itu yang dibaca di dalam hati bang, niatnya lah ya. Niatnya itu dibaca di dalam hati. Boleh juga kita hendapakan niatnya itu ya Allah ulun esok puasa Ramadan karenamu, boleh juga kayak itu diulah pendek. Atau bisa juga ya Allah esok ulun puasa, boleh juga kayak itu. Ya tahu aja bang, sudah kita esok tuh hari apa kita tahu dah, hari Ramadan esok tuh kita sudah paham kayak gitu. Jadi seandainya Ramadannya kada kita buat tuh kada apa-apa, yang penting kita tahu esok tuh masih Ramadan. Nah, itulah esok tuh masih Ramadan. Nah lain hanya seandainya esok tuh apakah Syawal kah atau belum kah Syawal. Nah kalau nya Syawal kada wajib kah, kada boleh kita berniat di situ, ada boleh. Tapi masih nang kayak contoh hari ini malam berapa nih,
malam 14 ya, kalau berarti esok tuh masih puasa kita Ramadan. Kada mungkin pang 14 timbah itu satu Syawal tuh, kada mungkin, tapi pintaran ya kalau lah. Nah itu jadi kata bapak boleh, dibolehkan. Setengah pendapatnya Imam Asy-Syafi'i ujar Sidin, orang yang makan sahur itu seandainya inya lupa berniat itu dihukumkan ia sudah berniat. Itu orang yang makan sahur. Orang nang bangun sahur tu inya hendak puasa tu je sidin. Inya bangun sahur tu sudah hendak puasa. Walau inya niatnya tu inya kada ingat mengutarakan di dalam hati tu, tapi gerakan inya sudah menunjukkan ini niat inya puasa. Jelas saya lah tu perkara itu pendapat daripada Imam Asy-Syafi'i. Nah sampai situ juga dulu kita lah yang sedikit yang kita bahas. Mudah-mudahan berkah gasan kita bisa mengamalkan. Dan seandainya kita mengamalkan, mudah-mudahan kita berkat mengamalkan kita mendapatkan rahmatnya Allah Ta'ala. Setelah mendapatkan rahmat, insya Allah dinyamanakan lawan Allah Ta'ala, dan diselamatkan dia lawan Allah Ta'ala, dan diampuni juga lawan Allah Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum inna wa minkum taqabbal ya karim.